Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, li Dios naru ajwi' chi tawe'k ru. Mare wan naq ch'a'aj choq' qe aatinak rik'in junaq chik li poyanam li ink'a' naxtaw ru li qaatinob'aal. Ab'anan, chan ru naq li Qaawa' Dios naxtaw ru li k'aru naqaj? Relik chi yaal naq li ani tz'aqal wankeb' li xch'a'ajkilal re xtawb'al ru li Qaawa' Dios, laa'o xb'aan naq maajunwa toowulaq chi xtawb'al ru li xninqaleb' ru na'leb' li Nimajwal Dios. K'a'ut? Xb'aan naq laa'o yal poyanamo. Li Qaawa' Dios a'an laj Yoob'tesinel qe. Naqanaw naq a'an xyoob'tesink re chixjunil li choxach'och'. Naqanaw naq naab'aleb' li k'a'aq re ru li xyoob'tesi li Qaawa' Dios, ma naq chixjunil li k'aru wank a'an re li Qaawa' Dios. Maare maajunwa tooruuq chixtawb'al ru chixjunil a'an xb'aan naq chi moko chirix li qaruuchich'och' naqataw ru. Chan ta wi' raj ru naq naqaj raj xtawb'al ru sa' junpaat chixjunil chirix li Qaawa' Dios? Sa' li hu Salmo 139, 1 toj 6, Sa' li versículo 2 naxye, Nakanaw li nink'oxla, chan laj salmista. Sa' li versículo 4 naxye ajwi', Toj maji' na'elk li aatin chiru waq', ak xanaw laa'at, at Qaawa'. Li versículo 6 naxye ajwi' chi kama'in, Makach'in naxik wi' xchamal laak'a'uxl ut k'ajo' xnimal laana'leb', ink'a' ninruuk chi xtawb'al ru. Ut relik chi yaal, maajun li poyanam truuq chi wulak chi xtawb'al ru chixjunil chixjunil chirix li Nimajwal Yos. Kama' yooko chi xyeeb'al naq a'an jun li Yos li nimajwal, li xnawom maak'a' roso'jik. Ut laa'o maajunwa tooruuq chi xtawb'al ru chixjunil. Ab'an moko naraj ta naxye naq maak'a' tz'aqal li naqataw ru, a'an naxk'ut ut naxk'e cho'q qe li b'arwan aajel ru naq laa'at ut laa'in taqataw ru. Li hu Salmo 147.5 naxye ajwi', Q'axal nim xwankil li qaYos, k'ajo' naq kaw rib', ink'a' naru xb'isb'al li xchamal li xna'leb'. Qak'e reetal, maajunwa truuq chi xb'isb'al li xchamal li xna'leb', chan. Ut li hu Romanos naxye wi' chik, ma kach'in naxik wi' xchamal xb'ihomal li Dios, k'ajo' xnimal li xna'leb' ut li xk'a'uxl, relik chi yaal naq ma'ani naru xtawb'al ru li rajom chi moko xyaalal li xk'a'uxl. Romanos 11:33. Relik chi yaal naq k'ajo' xch'a'ajkilal cho'q qe laa'o xtawb'al b'ayaq ru chirix li Qaawa' Dios. Ab'anan, nakooxtenq'a ajwi' rik'in li raatin re xtawb'aleb' ru li k'aru naraj naxye. Naq eb' li apóstoles yookeb' chi xch'olob'ankil li xyaalalil chirix li ak xyehomeb' chaq li propeet, chi jo'ka'in yookeb' chi xwotzb'al li k'anjel a'in li k'uub'k'u chaq ru chirix li qakolb'al. Maare wan naq ch'a'aj cho'q qe ajwi' anaqwan xtz'ilb'al rix k'aru naraj neke'xye eb' li raatineb' li propeet. Ab'anan, li k'aru maajunwa raj taqakanab' xtaaqenkil a'an naq li Qaawa' Jesús li yeechi'inb'il chaq xb'aan li Qaawa' Dios cho'q re li qakolb'al, toj reetal naq kik'ulun sa' xb'een li ruchich'och' kixmayeja lix yu'am chawix ut chiwix. A'in nokoruhan chixtawb'al ru. Pe'yaal? Li Qaawa' a'an naraj naq laa'o taqataw ru li b'arwan aajel ru naq taqataw ru anaqwan. Wan naab'aleb' li na'leb' relik chi yaal li moqon toj tixch'olob' ajwi' chiqu li Qaawa' Dios. Ab'an ma naqataw ru chanru naq li Ralal li Nimajwal Dios xk'ulunk sa' xb'een ruuchich'och' a'in ut xyeechi'i li xyu'am jo' jun mayej sa' qak'ab'a' laa'o? Arin naqak'e reetal chanru naq li Nimajwal Dios k'ajo' naq kixra li ruuchich'och', jo'kan naq kixtaqla chaq li Ralal chi xtz'aqob'resinkil ru li xyeechi'om chaq reheb' li winq. Us tana timil timil yooqo chi xtawb'al ru chixjunil chirix li qakolb'al ut chanru naq chixjunil a'in naxtz'aqob'resi ajwi' rib' aran ajwi' sa' li Santil Hu. Qak'e qach'ool chi xtaaqenkil li Qaawa' Dios. Moko ch'a'aj ta xtawb'al ru a'an naq wi laa'o naqataaqe li Qaawa' Dios, tooruuq chi xtawb'al li xyaalalil ut truuq ajwi' chi qakolb'al sa'eb' li hoonal li jwal ch'a'aj sa' li qayu'am. Ab'anan wi ink'a' naqak'e xna'aj li Qaawa' Dios sa' li qayu'am, junes rahilal ut sa' junesal yooqo chi xnumsinkil. B'ar wan li us? Li wank rik'in li Qaawa' Dios ut xnawb'al naq yalaq jo'q'e hoonal a'an tixtenq'a li naxtz'aama xtenq'ankil re. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.